Olá pessoal, nhos entra, nhos konpartilha. Oji nu sen fala un asuntu delikadu pa nos país pamodi é sobri turismu i dilinkuensia turístika, pamodi é sobri turistas ki ata fai relason na praia ô públiku. Até ki pontu isu é degradanti i preokupanti. Nton nhos entra, nhos konpartilha, pamodi un país ka pode alavanka se ekonomia en sima di turismu. É moda un família ki ta poi tudu se speransa di ekonómiku na speransa ki vizinhu ta bai vizita se kaza. Pur isu, komu é vizinhu ki tene puder, vizinhu ta bai ta faze u ke kre na se kaza. Agora, desdi kuandu un turista ta bai na Kabu Verdi, axu ke na Ilha di Sal, Dja N konpartilha kel reportajen di tilivizon ta faze relason seksual au públiku na praia. Nhos ata oia falta di rispetu ki sta na inkonsienti di turista en relason a nos? Pamodi si bu bai kaza di algen ki bu ten un mínimu rispetu pa el, Bu ka ta sai dentu se kaza bu ta fai seksu frenti di publikamenti frenti di algen o frenti se fidjus se kriansa. Si bo si bu bai la komu turista komu un konvidadu bu ten ki rispita kel lar kel kaza kel país ki bu bai. Desdi kuandu un branku ta admiti pa algen, pa un turista ben fai seksu publikamenti na Europa. O seja, komu nu ata papia kriolu, N ta apruveta pa nu fala sobri palavra muka. N pode fla muka, mas na nos inkonsienti dja ten kel vos ki ta ben, no, muka, bo é parvu, modi ki bu ta fla muka? Nhos odja até ki pontu nos é alienadu kontra nos propiu lingua. Muka é palavra sinplis. Pur izenplu, si bo ta fla faze seksu, ora ki logu ki N fla-u faze seksu, ma dos turista faze seksu publikamenti, Kel palavra seksu ka ta bai na bu menti komu parvisa, é komu palavra normal, un palavra dignu i ser uzadu konsuanti kel situason la. Ma pamodi ora ki N fla-u dos turista muka na rua o publikamenti, bu ta atxa ma palavra muka ma é parvisa o algu du jeneru? Ora ki bu atxa ma palavra muka é parvisa i non ma seksu ka é parvisa, automatikamenti bu ata klasifika bu propiu lingua komu parvisa, komu un lingua di parvu. O seja, komu bo u ta fala kriolu, automatikamenti bu ata fla bu kabesa ma bo é un parvu. Nhos ka ten noson di inpaktu psikulójiku ki é dispreza bu própi língua. Pamodi dispreza bu própi língua é dispreza bu kabésa. Pamodi si N fla muka, algen ta atxa parvisa, N ta fla séksu, algen ka ta atxa parvisa. É pamodi nu foi inkutidu na nos menti ma nos é parvu, ma nos é inferior, ma tudu ki nu ta fala, ki nu ta faze, ma é algu di parvisa. Nau, mi N ka é parvu, N ta ama nha língua. Si N fla, imajina un kriansa desdi kriansa, o seja, é inxinadu kel palavra, non kriansa, Un adolesenti na skola en ves di e fladu seksu e fladu muka. Pa el e normal ke ka ta oia nun barvisa nisu, e palavra di sel e si lingua. I dipos ten un signifikadu etimolojiku. Bon. Qual é a etimologia por detrás di palavra muka? Bu ata odja más un bês kel radikal ka ki N ta fla nhos sénpri ma nos é povu kamita. Fla-m pamodi ki kriolu ki un badiu ta fla muka si na purtugês é seksu. Ka ten nada ver. Pesoal, anos é ignoranti en relason a nos própriu língua. Nunka nu para pa nu pergunta, ma di undi ki ben es palavra? Kual é etimolojia? Será sinplismenti un palavra atoa ki surji ki ka di séu? Ninhun palavra ka ta kai di séu. Kel mésmu radikal di ka, óra ki N fla-u ma nos é povu kamita, é tudu un studu linguístiku, un studu jenétika N ka meste nen fla, pamodi é klaru, un studu linguístiku. Na é pur isu ki N fla-u ten txeu similhansa entri nos língua ku língua di Ijitu antigu, pamodi tanbê ten txeu similhansa ku Olofu. Sô ki Kabu Verdi éra tiritóriu di povu di Olofu, povu di Senegal, Lebu i Olofu. Foi fransês ku purtugês ki dividi, axu a partir di 1800 i tal Kabu Verdi pasa ser di purtugês i fransês fika ku Senegal, ku país Olofu. E fika ku tiritóriu kontinental i purtugês toma ilha. Ma nos ilha é di povu Iolofu. I oji N ta pruveta pamodi já ki nu ata fala di turismu, N kaba di fala nhos di brankus ki ta bai na nos país ta ta muka publikamenti, ta disrispeta nos país, ma bu ka ta odja ningen, kuazi ningen ta papia pamodi turismu turista. Turista ten ki rispeta-nu meu. N odja un vídiu axu ke na Angola, un turista inglês ta kuspi pulísia na rostu. Imajina pulísia di nos país, un turista ta bua na korda pa kuspi-l na rostu dentu di skuadra. É no, é un disprezu imundu, meu. I inda no ta kontinua ta faze pulítika di indioza turista osidental. N odja un gaju di sal ki ata fala mal di di nos irmon di kontinenti, senegalês i ginensi i nijerianu, tudu isu mas akilu, ma ta bai faze bagunsa na na Kabu Verdi, na Ilha di Sal, ma kes poku kuza ki nu tene, mes ata ba toma en primeru lugar ki Ginês ku ku nos irmon ora ki bai, es ta faze trabadju ki kriolu ka ta faze. Oji en dia bu ta bai, mesmu imigranti pa ba trabadja pa faze un trabadju na obra, é más é é ginês ku senegalês ki ta ba trabadja pamodi kriolu kel ki sta la ka kre trabadja i kes ki maioria dja imigra. Ou seja, é es ki ata konstrui nos país. I nos nu sabe modi ki nos é tratadu na fora di Kabu Verdi. I bu ta odja un gaju di sal ta manda boka kontra nos irmon. Pamodi é ignoranti ma ilha di sal pertenseba a Senegal. Ma foi fransês ku purtugês ki dividi kuza. I dipôs N odja-l ta kulpa senegalezis ma ma si Senegal ku Nijéria ku kuza ka. ka sta dizenvolvidu, ma é pamodi es dexa fransês toma tudu. Es ka dexa. É mesmu kuza é Kabu Verdi. Kuzê ki é di no na Kabu Verdi? Na Ilha di Sal. I foi na Ilha di Sal ki dos turista bai ta fai relason seksual ta muka na rua publikamenti, na praia di mar, au públiku. Tene vídiu ta sirkula na redi, nhos prokura. Ba ta intende? Kela o ka ta nun kriolu inbesil ta manda boka. I u ki nos irmon di kontinenti ta konsigi rekupera na Kabu Verdi na meiu turistiku ka ta txiga nen 2 pur sentu di u ki inprezarius ki ta splora turismu na Kabu Verdi, inprezarius europeu ta ganha ku turismu. Pamodi 90 pur sentu di lukru turistiku di Kabu Verdi ka ta fika na Kabu Verdi, ma e ka kulpa di nos irmon di kontinenti. É kolonus ki inda ta explora Kabu Verdi. Sen fala di mar ki es ta dadu pratikamenti gratuitu. Kela u ka ta oia pretus inbesil ta manda boka meu. Hum. N fla-u, la ilha di sal. Li ka ta da pa N poi vídiu, ma xa N poi li sô riportajen un bokadinhu nhos ta obi vós di minina ta fala. Gósi nu ta traze un vídiu ki sa ta sirkula na redes sosiais i tanben e traze un grandi indignason pur parti di kabuverdianus, prinsipalmenti pa moradores na Ilha do Sal. É un atu undi ki dos turista sa ta faze relason seksual en plena lus du dia na praia di Santa Maria, na Ilha do Sal. Dja nhos oiba? Dos turista ta muka na praia di Santa Maria publikamenti. Bon, pa bo ki entra gosi ki dja obi N ta fla palavra muka, é ka parvisa. Dja N splika pamodi. Nu ten ki rispeta nos propiu lingua. Ora ki bu fla ma bu lingua é parvisa, bu ata fla ma bo é un parvu. Nu ten ki muda es mentalidadi li. Ora ki N fla muka é na sentidu edukativu, ma é tanbe pa nu tra di nos subkonsienti ma nos é parvu. Pamodi si bu ta atxa ma bu lingua é parvisa, indiretamenti bu ata txoma bu kabesa di parvu. Nton bo é ka parvu. Bu ta fala un palavra ku lójika. Muka, kel ka é inerjia, fonti di vida. Mu, mu é kel mesmu ki ben di kel m, kem, kem é ti, ti di tera, ma Kemeti i Kongu, ki Kongu é kel mu, kel-la ki bu ta atxa na Muka, na Kabu Verdi. É kel mésmu etimolojia di palavra. Enton, é foi é un atu undi ki mu ki é ómi melanodermu ka mu. Melanina, melanodermo, ki mu ta ba buska ô ta bai jera inerjia. Ô seja, é kuazi un palavra sientífiku. E ta panha-u un noson di inerjia, ka di sol, di inerjia, di fonti di vida. Ku atu di un ómi ki é mu. É óra ki ómi sta na un atu di inerjétiku di jera vida. É pur isu ki na nos kultura atu di muka é algu sagradu, rispetadu. Jamais bu ka ta fai relason En plenu lus du dia, pamodi nos divindadi é sol. É un falta di rispetu a sol. Agora turistas dipravadu ta bai ta muka na meiu di rua en plenu lus di sol. I kila u ka ta oia nun otoridadi ta ta papia. Imajina se pretu ki ben Europa ta fazi isu. Es ta da na tudu tilivizon pa mostra ma pretu é selvajen, ma ka ten ruspetu. Ma es es ta bai es ta faze-l na Kabu Verdi ta pasa. Nos otoridadi ka ta papia, poi es é tudu kapatás ka bali nada. Bu ta odja Carlos Vega panha nos ekonomia distrui ta dipende di turismu. Desdi kuandu un povu ta spera na turismu pa dizenvolve un país? Bu sta maluku meu, bo bu ten mar, en ves di bu da algen bu mar, splora bu mar. Transforma kel agu na agu dosi u faze agrikultura, kriason di gadu, pekuaria é fásil pamodi bu ten mar na tudu lugar. Kriason di gadu, bu ta kria pastajen i kultivu di pastajen i kriason di gadu na tudu setor. Insentiva imigrantis a invisti, pur izénplu, na kriason di animais di sértus setoris na ária di kria galinhas, en vês di fika ta inporta galinha, galinhas maluku, karni maluku, ki ta kriadu na dôs di. Poi ovu, kes galinha ta poi ovu. Ba ta jera ekonomia internu. Bu ka ta dipende di inportason. Un país ki ta dipende 80 pur sentu di inportason. Inda bu ta oia pulítikus ta ben fla ma é dizenvolvidu. Bu bu ta oia osidentais ta fla nau ma Kabu Verdi é di kes país di Áfrika más dizenvolvidu blablabla. I kriolus ta subi na korda. Mas ora ki bu djobe tudu kes otus kontinenti, o seja, kes otus país di nos kontinenti, ten un monti, mésmu a nível di infrastrutura, mutu más dizenvolvidu ki Kabu Verdi, mésmu a nível di prezénsa di mudjer na parlamentu. Kabu Verdi nunka ten un mudjer primeru-ministru, mutu ménus prizidenti. Má nu ten un monti di nos país ki ki kriolus inbesil, inkluzivi mudjeris primera damas di Kabu Verdi, mudjeris ki divia ser algen ku konhisimentu, ta ben fla na tilivizon, nau, ma Kabu Verdi, ma nos nu sta más evoluídu ki kes otu, ma nu sta más a frenti, ma pur isu ma na Kabu Verdi debe ten más paridadi entri ómi ku mudjer. Ei, na kes otus kontinenti ki bo Bu ta atxa mi atrazadu? Dja tive mudjer prizidenti, dja tive mudjer primeru-ministru, dja tive mudjer na tudu aria di ministru i di kargu di ministru na parlamentu. Enkuantu i Kabu Verdi ka tene pratikamenti nada disu. Nunka tive un primeru-ministru mudjer, nunka tive un prizidenti mudjer. I bo Ke un ex primera dama bu ten fla publikamenti ma Kau Verdi sta mas evoluidu, bu goia mo mo sta na un mundu konpletamenti mo sta fora. E pur isu kauverdianu nu ten ki po pe na txon. Ta manda boka ma nos evoluídu ma bu ta bai konsulta nen ospital bu ka ten bu ten ki bai Senegal ki bo u ta fla mi atrazadu no pesoal anos nu sta mutu alienadu men. I europeus ta kontinua ta manti na alienason. Não, ma Cabo Verde é, ka ten korupson, ka ten. Porra! Nos governu tudu anu ta individa pa paga saláriu. 24 milhon di escudos, 24 mil conto, acho ou mais. E na um vídeo que me põe está lá e próprio ministro de governo atual que ata papia. A Cabo Verde é de país de CDAO ki tene más dívida externu. Hum. Ma ao mesmu ténpu, europeus ta faze, osidentais ta faze ses estudu pa ingana kauverdianu, ta fla ma Kabu Verdi é país di nos kontinenti más evoluídu ki ten ménus korupson. Agora fla-m undi ki dinheru di Kabu Verdi a ta bai? Ka ten indústria, ka ten nada pa Kabu Verdi é país más endividadu di CDAO. Undi ki sta kel dinheru? Na kuzê ki es a ta poi? I ao mesmu ténpu osidenti ta fla nau ma pulítikus di Kabu Verdi é ka koruptu. Nton undi dinheru? Sen fala di opreson. So pamodi Amadiau kritika sistema judisial, prezu. Un dipotadu ta bai prezu sen dibati parlamentar. Kela ka korupson? Ta vandaliza Kamara Munisipal di maior i o seja di kapital di país. Kela ka korupson? Primeru ministru ta poi na ekipa di guvernu un ministru ku kazu ligadu a omisídiu. I pior, ministru di justisa, di siguransa internu. I ten mas, acho ki na kel múzika di Wise, Wise ta fala kre di un sinhor ki sta involvidu na kazu di pedofilia na Fogo. Nos primeru ministru axu nomia-l komu sekretáriu. Pesoal, si mi N fla ma é un ekipa di kuadrilha di bandidus, N ka ta izajera, é difamason? Nau, é un fatu, meu. É un fatu. Sen skese ma guvernu é funsionáriu di Stadu, é públiku. Para go bu odja si un dipotadu ta leba es asuntu di turista ki ata muka la na na praia di di Santa Maria la na Sal. Ta muka en plenu lus du dia. E ka ta papia nau, pamodi asuntu sériu. Ora ki asuntu é branku, é europeus. Europeu pode matxikas riba di ombru, e ka ta papia. I nen ses milísia di internet ka ta papia. Poi es é tudu skravu di kaza, atrasadus mentalment. Odja, nos, nos língua é riku, ten lójika sientífiku. Ora ku ta fai relason ki oji. Nu ta fla relason seksual ma na no lingua muka é un atu di jerason di vida, ka, ka, mu, ka. É mu ser umanu na atu di jera vida. Enton, é un atu ki ki ten ki ser rispetadu. É un atu íntimu. Inda, filismenti inda maioria di Kabu Verdi inda ten, kabuverdianu inda ten es valor, ta rispeta es valor. Ma a nivel guvernamental, nos guvernu ka ten rispetu ninhun nes aspetu. Pamodi si es tinha kel kazu la, kes pesoas la ten ki ser severamenti punidu. É pur isu ki ki N ta fla nhos, un país ten ki diversifika se ekonomia. Pamodi ora ki bu poi 80 pur sentu di bu speransa na turismu, ker dizer ki turista ta bai ta faze-u diabus i sapatu. Bu ka ta fla nada pamodi si e ka bai bu ta pasa fomi. Mas si bu ekonomia é diversifikadu, si un aria ka ta funsiona kel otu ta aguenta. Mas um governo imprestável, meu. Imprestável. Nada, mo, nenhuma indústria. A mim ka sabe kuzé ki Ulisses, qual é que é plano de Ulisses? 10 anos kuzé que faze? Nada. Sa candidata pa kuzé? Pa faze kuzé? Ki inda ka faze. Mi N ka ta odja nun planu konkretu. Pamodi un algen ora ki kandidata pa ba jeri un país é pamodi el ten un un ajenda, un planu pa dizenvolve kel país, pa midjora kuzas. N ka ta odja kuzê ki Ulisses ta faze pa midjora Kabu Verdi. Ka ten nun planu. Kuzê ki, kuzê ki, ou seja, 10 anu só dipravason tras di dipravason, a nível di mar, a nível di inpreza aériu, a nível di inpreza marítimu, tudu é un dizastri, meu. Mesmu algen ki é adeptu di si partidu ten ki ten un mínimu di lusidez. É ka pamodi bo é di un partidu ku ten ki ser anti, ou seja, fanátiku na kel partidu mesmu sabendu ke ka tene soluson ninhun pa bu país. É deplorável, meu. Bom, xa-m oia kumentáriu di un algen li. Oh. N kre leba un kumentáriu li mé. Gregório António Lopes Varela, modi ki bu ta fla kel-li si kabuverdianu xa ten vias di kumunikason, ou seja, ka ranja strada pa interior di kada ilha pa leba produtu agrikola pur falta di strada i otrus kuza? Nau! Falta di strada pa produtu, pa transporta produtu agrikola? Nau! Kabu Verdi ka tene falta di strada. Pur izemplu, i N ta dau so un izemplu, es faze strada ki ki liga Rincon na ilha na ilha di Santiagu, Santa Catarina, na interior. Na Ribera di dos Engenhos ten kes strada ki foi alkatruadu ki ta liga Chão de Tanque Rincon, Somada Chão de Tanque Rincon, ki é inportanti pamodi é un portu, é ligason ku mar, i tanbe ta liga pa leba karga entri Pico Reda. ki é un zona rural, dixi pa Ribera dos Engenhos, subi Fonte Lima i txiga Somada. Mas kual é inisiativa agríkola ki foi kriadu pa ki kel strada, pamodi investidu dinheru pa konstrui kel strada, bu ten infrastrutura. Ma si bo ka ta apruveta pa bu diversifika bu ekonomia utilizandu kes strada, signifika ki dinheru ku bota na lixu. Ka ten nun inisiativa pa kria agrikultura. N sta fla-u, entri Palha Karga, Ribera dos Engenhos, entri Pikurera, lugar di faze agrikultura ka falta i mar é pertu. Imajina tinha transformadu agu salgadu so pa agrikultura, non pa konsumu pesoal o pa kuzinha, so pa agrikultura. Diversifikason ki akilu ta daba. Eu ka ten noson men. Ago, é óbvio ki inda tene lokalidadis ki ata falta ligason di strada. Mas abo si u faze so strada sen proveitu, bu ata fulia dinheru. É kel strada ki yo faze, faze kon ki aja un proveitu ekonómiku ki ta da dinheru pa kofri di stadu pa pode finasia strada na kes otus lokalidadi. Ma si ka ten kila, abo é un guvernu trapalhon, ka ten projetu. Bu ata fai infrastrutura so po ganha votu ma nada, sabendu ki a médiu i longu prazu bu país ta kai na individamentu isternu. Bu país ka tene ninhun indústria, ka tene agrikultura, ka tene kriason di gadu, e ta dipende 90 pur sentu di inportason. Ora ki bu ten bu kaza, obijetivu ka é mobília tudu kuartu nau, si bu ka ten kondisons. Faze un kuartu dretu, perenkuantu kel kuartu sta dretu, bu ten ki faze algu ki ta dinamiza akilu. Si posível, kel kuartu pa finansia mobial i dizenvolvimentu di kes otus. Ô seja, bu dizenvolve un zona, faze kon ki diversifikason ekonómiku ta finansia dizenvolvimentu di kes otus. Kazu kontráriu, bu ten ki tonda bai endivida pa pa bu a faze na kes otus i a médiu i longu prazu é país ki ta perde. É isu ki txoma maturidadi di un guvernu. Un guvernu ka ten ki guverna pa agrada nau, pa agrada se ekipas ô pa agrada grupus stranjeru ô ô internu, nau. E ten ki faze u ki é midjor pa país. Non imidiatu, ma a médiu i longu prazu. Enkuantu ki mpd, mésmu na anu 90, é guvérnu di imidiatu. Pamodi imidiatu, bo ki sta na puder, bu ta ganha, bu ten posibilidadi di disvia. É korupson. Ma a médiu i longu prazu bu ata faze pa país. Pode ser ki daki 5 anu ka txola. Mas komu bo é un governanti sensatu, lúsidu, ku konprimisu i rispetu pa bu país i pa bu povu, bu ka ta faze pa bo, bu ta faze pa país. É es maturidadi ki nu ten ki iziji na seiu di nos guvernu. Mas tudu isu é frutu di un sistema idukativu dipravadu. Kes governanti, kes funsionariu na tudu aria sosial di Kabu Verdi, es é frutu di un sistema idukativu. Es ata expoi através di ses funson u ki es resebe enkuantu valoris, enkuantu transmison di konhisimentu. Un povu sen referensia, bu atxa ma el ta governa modi? Sen referensia. Odja, na kes ilha ki ten menus kondison agrikola, ten kondison di pekuaria. Pamodi mar é pa é pa tudu ladu. Ten kondison di sal. Odja ilha di sal pertenseba Inpériu di Mali. Ka bu skese, 200 anu antis di Kristófu Kulonbu, inperador di Mali dja baba u ki nu ta fla Amérika. Dja baba Stadus Unidus. Inpériu di Mali ka éra inpériu di brinkadera, nau. La ki tinha instituison más poderozu di mundu interu i maior storiador árabi ta konta isu, so ki isu é skondidu. Mas foi alienason kultural ki leba pretus a aseita autodistruison. Mali era inpériu ku más oru na mundu, na mundu. Ka na nos kontinenti no, na mundu interu. Isu N ta fla-u até 1300 tal, 1400. Hum. Imajina un inpériu ku kel dimenson la, oji é pagadu di stória, meu. Odja, ten, é ka so na oru, nau. É na tudu árias sientífiku. Até oji inda Dogon sabe kuza ki astronotas europeus i amerikanu ka sabe. Nu sabe ma es foi pirsigidu, es perde pratikamenti 80 pur sentu di konhisimentu pamodi es tive ki fuji pa montanha pa es ka ser mortu pa rilijion ô pa kolonus. I txeu ora ki bu obi ta fladu terorismu na Mali, é ka so rikeza no ki es ta buska no, é distrui rastu di nos sivilizason, prinsipalmenti atakandu povu Dogon. Odja, ten rejistu, arkivu stóriku di Fransa ki ta konprova Nomi di un médiku malianu di Inpériu di Mali ki sai di Mali pa Fransa pa ben salva rei di Fransa, ki médikus di Fransa da pa inkapás pamodi es ka tinha kapasidadi di kura-l. Foi xamadu maior país ki ten maior médiku na mundu, ki é Mali. E ka éra sô rikéza, nau, e ka éra sô oru, nau. Rikéza, no rikéza éra prinsipalmenti di medisina. E kandu ke ben na Fransa, oviamenti ki fransês tudu toma se konhisimentu, éra komu un profesor. E kandu ke Kes konsigi roba se konhisimentu, es ilimina-l. E foi envenenadu na Fransa pa médikus fransês. E ben, e salva rei di Fransa, e pasa konhisimentu di medisina di Inpériu di Mali pa Fransa i dipôs es mata-l, es apropia tudu kel konhisimentu. É moda u ki obi ku Sheik Mutzu, un zinbabuanu, na 2023, undi ke inventa un tilivizon bu ka meste liga na inerjia. Ten un bataria internu di tilivizon ta transforma radiofrikuensia, ki é ondas ki sta na natureza, na iletrisidadi ta alimenta tilivizon. Até e kria karu, sentral ilétriku i até elikópteru parsialmenti komu ku kel teknolojia. Ma no dirijenti ka apoial, e bai Stadus Unidus, kuazi djes mataba el. Es era dos, e fla si kolega foi mortu. I poku tempu dipos, LG, axu un marka di Stadus Unidus, aprizenta un tilivizon ku bataria ki ka meste liga na lus. E konhisimentu di Shikimbutsu ki es apropia, es kria mataba el. Ago, nu ten ki poi ruspetu, meu. Nu ten ki poi ruspetu. Pa tudu kriolu ki ta fla nau, kabuverdianu, N odja un vídiu, debe ser kriolu ki faze-l, undi ki ta fla no Kabu Verdi é ka Áfrika, ô seja, anos é ka Áfrika, ka mar, Kemet. Ma nos é ka pretu, ma nos é ka europeu, ma Kabu Verdi é Kabu Verdi. Nhos sta maluku, meu. N fla-u Kabu Verdi até 1800 éra país di senegalês. Ma u ka sabe? Lebu Yolof Foi Fransa ki toma Senegal, Purtugal Kabu Verdi. Ten un storiador senegalês ki ta fala disu. El fla ma foi a partir di la ki Purtugês fika ku Kabu Verdi i fransês ku país Wolof ki es batiza di Senegal. Gal é nomi di barku, Gal, Sene na fransês é riu, pamodi la ten kel grandi riu Senegâmbia, ki oji nu ta fla Senegâmbia, entri Gâmbia ku Senegal, ki é un país, país Wolof, ki es dividi. Undi ki bu kria i Gâmbia, un padás di téra di país Wolof, inglês toma kómu un país, Gâmbia, i dipôs kel otu fika pa fransês kómu Senegal, Sene riu. La na au longu di riu di Senegal, Senegâmbia, ten ainda la restus arkeolójiku di astronomia ki ta data di más di 1500 anus atrás. Ô seja, sigundu UNESCO, mas ora ki es fla 1500 anus atrás é pamodi é mutu más antigu. Mas tomandu datason di UNESCO, bu ta tapa gosi li na site di UNESCO bu ta atxa-l la publikadu. Ma maioria di pretu ka sabe, nen senegalês ka sabe. Ma ses ansestrais di nu minimu 1500 anus atras era astronotas. Dja tinha i sítius arkeolo i astronómiku alinhadu pa strela ku astru solar ki es ta fla tumba. Ki tumba? Abo tumba ki nunka inkontradu ninhun mortu. Tumba. Abo pa ke ki bu ata orienta? Pedra di akordu ku alinhamentu astronómiku. Ker dizer, kel-la é pa pa ka fla nau, ma pre ma pretus di Olof, Tekiru Olof, di a 1500 anus atras, nu minimu, era grandi astrónomus. Bu sabe disu nau? Pamodi? Pamodi bu ata vive di ignoránsia. Fla-m undi ki brankus staba 1500 anus atras, europeus, na lokura na Inpériu di Roma. Istu é, inda Inpériu di Roma, nau, inda Inpériu di Roma era pretu ki staba la, nen é ka brankus. É etruskus, es ki kria Inpériu Romanu, latin é lingua di pretu. Pamodi latin ku kikongu é paresidu, pamodi é mesmu povu. Dja etrusku é un bokadinhu mustura, mas inda era pretu. Prokura etrusku, enbora é enbrankesidu, sima es faze ku Faraó. É pretu. Ora ki bu fladu nau ma kriolu é purtuges mal faladu, bu purgunta kel algen di undi ki ben palavra katxupa? Kual é kual é palavra na purtuges ki mal faladu da katxupa? Kual é palavra na purtuges ki mal faladu da katota? Qual é a palavra na português que mal falado da muca? Qual é a palavra na português que mal falado da birote? Ma ami, ami N pode tra só e etimologia na nos língua kamita. Qual é a palavra na português que mal falado da caramba? Qual é a palavra na português que mal falado da canaia? Etc. Então, crioulo ka é um português mal falado. Português foi imposto. Como é foi imposto que as palavras íntimo fika na língua original. Pamodi? É por isso que fika na língua original. E como foi imposto e foi segregado língua original, língua original foi rotulado de parvisa. É kusa ki ta faladu só na segredu, pamodi inisialmenti bu ka ta fala pamodi publikamenti era proibidu. É por isso ki te oji inda nu ten es prekonseitu na nos subkonsienti. No ka ta fla katota pamodi é parvisa. Abo modi ku ta fla biroti? Ma e si N fla penis? Ah, dja é penis, penis sim bu pode fla. Dja bo odja? Bu subkonsienti ata admiti isu. Ker dizer ki bu subkonsienti meste laba, meste tra tudu kel sujera di prekonseitu kontra bo mesmu, kontra bu propi identidadi. Bu ten pudor di u ki bu é. I non so a nivel di lingua, e fla-u ma bu kor é kor di dimóniu di mal, ma bu kabelu é kabelu di selvajen, kabelu isu mas akilu. Pur isu bu ta odja mudjeris ta pô uma peruka, enkuantu ki es ten ses kabelu bunitu, forma di sol. Odja divindadi osidental, si es ka ta poi un sol orela si. Un mudjer. Un pretu ka meste poi orela nau. Natureza, kriador da-l naturalmenti si kabelu asi. Ma nau, e ta difliza o e ta sukundi ku peruka. Pamodi? Pamodi e fladu ma si kabelu e isu mas akilu e akridita. É inportanti tudu isu, pesoal. Bon, nton turismu na Kabu Verdi ten ki muda, oi, bota odja. Nelson Monteiro, bon dia. Rider Tavares Furtado. Oh, me, memo, não é fla memo furtado. Bom, pessoal, se deixa nós, mas nós, nós pensa na diversifika ekonomia di Kabu Verdi. Pô, nu ka ten ki seta tudu lokura di turista. Turista ka ten ki ba Kabu Verdi pa fika ta faze kuza ki es ka ta faze na ses país. Mesmu ki bu faze relason publikamenti, é ku pudor men. Ma no, bu ta faze frenti publikamenti, frenti di algen, na país dos otrus. Pamodi ker dizer, djo paga bu ten ki faze u ku u ki bu kre. Mintira! Nton bu ta kume bu dinheru. Pulítikus inbesil ka ta faze nada pa dinamiza ekonomia. Es flaba ma tinha uns inprezárius kabuverdianu ki a ta invisti na peska. So boka txeu. Mesmu ki es invisti undi pexi. Si bo grandi barku internasional ta bai ta ramasa tudu pexi. Nu meste un life pa konpara Ulisses ku Francisco en relason a realizasons, projetu pa futuru di país. Pa nu persebe kal ki é midjor pa futuru di Kabu Verdi. Bon, pesoal, projetu di Ulisses nhos konxe? Abo Ulisses dja ten 10 anu. Ulisses ka pode faze más nada ki ki inda ka faze. Pamodi ora ki yo ten 10 anu ta governa un país, ker dizer ki dja bu kria un dinamika. I si bu kre kontinua, é inposivel bu faze diferenti di kel dinamika. É pa bu konsolida kel dinamika. Mas ora ki bu é dinamika di 10 anu, é venda, é roubalheira, é krimi, é ministrus kriminozu ki faze parti di guvernu, é prezu pulitiku injustamenti, é Inpreza estratéjiku di país ki foi vendidu, é mar ki foi privatizadu, ka foi kriadu nen un indústria, foi investidu dinheru na strada ma ka ten agrikultura pa aproveita. País sta mutu más endividadu, ou seja, própi ministru di guvernu atual fla ma Kabu Verdi é país di CDAO más endividadu. É kel-li ki é projetu di Ulisses, é kel-li ki é dinâmika di Ulisses. Adilson Muniz, Ulisses ka ten nada, tudu ki el ta fla na kanpanha é bla bla bla. Pamodi é un ser. inkapaz di faze diferenti. Dja dadu 5 anu faze merda, mas 5 ma merda. I bu atxa ma el ten kapasidadi di faze diferenti? Nau! I ka bu skese ma ora ku fai merda mas merda é pamodi bu tene txeu dívida ô txeu konstranjimentu a volta di bo. Si bu tevi oportunidadi, ker dizer ki djo sabi pamodi axu ki másimu é 15 anu. Komu djo sabi go ma prósimu bo u ka ta bai, No, la go bu ta da go po kaba. Si nhos kre ulis, signifika ma nhos kre distrui. Ker dizer, Kau Verdi ya sta distruidu. Mi N ka sabe kual é ki nhos kre, ki konparason. Bon, polo menu na, na u ki Francisco fala, Ker dizer, ami ten txeu algen, nau, el é di otu partidu, nau. Si mi N apoia Francisco, pur izénplu, ka ker ka ker dizer ma N ta apoia si partidu. Até pode ser dentu si partidu ten algen ki ka ta apoia-l. Nau, bu ten 10 anu di distruison konpleta di país. Nu prisiza di algu novu, diferenti, pelo menu diferenti. Pamodi u pode fla es sistema, tudu es sistema, ma nu prisiza di algen ku un otu abordajen. Abo un ekipa ki ata perde, bu ten ki muda algu meu. Si bu ka muda é pamodi bo é inbesil. Nau, dje perde, dje torna perde. Bu ta fla, nau, N ten speransa ma prósimu jogu mi ta ganha. Ma bu ka fai nada go pa bu muda ninhun tátika, ninhun kordenador, nada bu ka muda. Isu signifika ma bo é inbesil. Ka ten otu nomi nau. Pora, nton muda. Ora ki bu muda, polo menu bu ta oia diferensa. Bu ta sabi undi ku ten ki midjora, undi ki bu ten ki readapta. Ma si bu ka muda nada, sperandu rezultadu diferenti, isu ten un nomi so, inbesilidadi. I tudu algen ki ta difende, es ata difende, tudu algen ki ta difende Ulisses, e ata difende inbesilidadi. 10 anu di perda inda bu ta difende. 10 anu di distruison inda bu ta difende. Ta tra 150 milhon di skudu pa poi na un ritunda. Axu 6 digrau di skada. Fazedu orsamentu kre di 2 o 3 mil kontu. Mesmu ki podu na otu kuza, publikamenti fladu ma é la ki bai. I bo inda bu atxa ma kes mesmu la ma pode faze diferenti? Pamodi si bu N faze live ta konpara, ka meste konpara meu, é basta analiza fatus istórikus, é isu. Talvês un vídiu é midjór pamodi vídiu é ka mi ki ta fala, N ta poi la. Un ta fala si projetu kuzê ki el faze, kel otu ta fala si projetu. Dipôs bu ta odja. Pamodi nu ten ki ser livris pensadoris. Analiza, konpara, bu tra konkluzon. I non fika, nau, é nha partidu segamenti. N ka gosta di flanu, N ta apoia kel otu. Mésmu ku sai ma kel otu é kriminozu ô é inkonpitenti. Pesoal, Si nu txoma pulítikus di kriminozu, ka é difamason nau. Pulítiku é nos funsionáriu. Odja, kel kuza di Wise ku Abraon Vicente. Odja ma Abraon Vicente ka ta bate dretu. Bu sa odja Trump, presidenti di Stadus Unidu, Tene un monti notísia ki ta fla ma Trump sta involvidu ku abuzu di minor, ku isu más akilu. I ten un monti algen ta kumenta, ta konpartilha. Bu atxa ma Trump tene direitu di ba kondena kes algen? Mesmu kuza ku presidenti di Fransa. Ki tene kuza ki es ta fla ma mudjer di prizidenti di Fransa mi mi ka mudjer mi é omi isu mas akilu isu nen ka é un asuntu pulítiku di guvernason é un asuntu pesual tantu di Trump komu di prizidenti di Fransa. Bu atxa go ma prizidenti di Fransa ma ta proibi franses di fala sobri isu? O di divulga artigu na redi sosial sobri isu? Nau! Ma na Kau Verdi, kes psikopatas la ta atxa ma es ten diritu di ameasa populason pamodi a ta kritika u ki es faze na guvernu. Noo, es é pisikopata meu. Grandis louku meu. Fogo. Inda tene pretus imbesil ki ta difende-s. Kriolu. Bon. Ah, ka tene más ninhun kumentáriu, ker dizer ki tudu sta klaru. Kinzinho Barros é pa ténpu ku bu partidu PSV stivi. Kizinho Barros, ami nha N ka ten partidu. Bon dia Kanefertiti, abrasu. Bon dia pa bo tanbe. Pesoal, Kanefertiti é un irma ki ta rizidi na na Paris, e ta bende arti di nos kontinenti. Fetu na madera, kes kuza la. Si bu prisiza di algu autêntiku, bu pode poi na internet i se nomi, axu el tene pájina na Facebook o na axu inkluzivi na TikTok, bu pode kontakta-l si bu kre un arti fetu pa nos artizon kontinental, é ka madera ki ben di Xina o di otu lugar. Si bo é algen ki gosta di kuza oténtiku, pamodi nu ta mobília ku monti mobílias stravaganti ma ki ka ten kes valor artístiku tradisional ô ki ka sta ligadu ku nos inerjia. Pa bo ki ta atxa ma ki ka ta mutu inda da valor a nos arti, fika ta sabe ma un maskara ki ben di nos kontinenti di ki inglês axu roba la na Inpériu Axanti, ten un milionáriu europeu ki kunpra kel un maskara, axu é fransês, fransês ô inglês, pa un milhon i meiu di eurus, un milhon i meiu, un maskara ki pretu faze antis di kolonialismu. Ke ke mesmu europeu ta fla ma é selvajen. Ma es é kapaz di tra un milhon i meiu. Pa es paga pa un maskra ki foi fetu pa kes supostu selvajen. Bu ka ten noson di valor artístiku ki sta pur ditras di nos artefatus, di nos artis, di nos artizanatu. Na Kabu Verdi, pratikamenti MPD mata tudu nos arti. Odja kes vídiu di nos merkadu di épuka di 80, 70 ô antis ainda di indipendénsia. Bu ta odjaba nos merkadu xeiu di balaiu, fetu pa nos artizon, xeiu di poti fetu pa nos artizon. Kes artis, pesoal ta toka gaita i mudjer ku mininu na kosta ta da ku po, tudu kel-la tinha valor na Kabu Verdi, meu. I nu tinha un saber ansestral. En ves di nos guvernu di MPD distruíba kel-la, el ta dinamizaba kel-la. É un konhisimentu serámiku. Bon, si kes arti ka mutu sta na moda, uza kel konhisimentu serámiku pa bu faze algu mudernu. Kria azuleju. Ka meste fika ta inporta azuleju, meu. Dja nu tinha konhisimentu di serámika. Kria i kel otu ki ta podu na na txon, tudu é a partir di konhisimentu di serámika. Manda kes pesoas studa na exterior pa prende akilu, dipôs ta bai ta ba instrui kel nos i artizon nasional di modi ki nu ta uza kel mesmu konhisimentu pa nu ka faze non so so i poti ku kuzas, ma pa nu faze pratus i muzaiku, azuleju, tudu. Ma no, inbesil di MPD Liberalizason di komérsiu externu. Ta papia bunitu, loku di kaneku. I bo, tudu kel ki bu sabe faze pa dinamiza bu ekonomia ta móre. Pamodi bu ta tra u povu di un povu di produtor pa un povu di konsumidor. Konsumidor é animal, animal ki ta konsumi, nen tudu animal. Pon ten animal ki ta produzi. Bu ta odja abelha, es ta produzi mel ki bu ta uza. Ma kriolu ka ta produzi nada. Pamodi un pulítiku inbesil ki nu ta atxa ma é intilijenti prioriza liberalizason di komérsiu externu i mata tudu indústria nasional. Inda nhos ta atxa ma é algen intilijenti? Sinseramenti. Sinseramenti pesoal, bzot bzot ti ta oiá es koza pa minis di sal. Ten un gaju la ki a ta fala mal di amigus di kontinenti. Dja N fla N ta ripiti. Agora N ta fla-l, N kre oia un vídiu sobri es temátika di turista ta faze relason. N ka sabe modi ki es ta fla muka na Sanpaiudu. Si algen sabe, nhos fla-m na kumentáriu la. Modi ki é muka na na Sanpaiudu. Kuzê ki es ta atxa di turista ta faze relason publikamenti na praia di Sal, axu é Santa Maria? Pe faze un vídiu ta fala disu. Pe faze un vídiu ta fala ma mizéria di Ilha di Sal é ki povu di Ilha di Sal é sploradu pa grandis enprezárius osidental. Má el ka ta faze. Abo é moda purtugês ki ta imigra pa tudu país du mundu, pa Europa. Dipôs la Purtugal ten kes otárius ki ta fla, nau, pretu vai pra sua tera, imigrantis, isu, ata toma trabadju. Enkuantu ki grandi, un grandi parti di purtugês é imigranti. É kel inbesilidadi la. En ves di bu prokura soluson pa ekonomia di bu país, no, bu ata po kulpa nos otrus. Kuantu i kulpa ka sta nos otrus, kulpa sta na dinamika ekonomiku di nos país. Tchongola Huambo Não existe no mundo nenhuma arte com ligação tecnológica de enorme nível igual à arte africana. Ya, pamodi kuze, exatamente, kuze ki é tecnologia? Di undi ki teknolojia nase? É di jiometria fraktal. I europeus sabe ma tudu nos arti é baziadu na jiometria fraktal. Ora ki bu odja kes panu falsu ki es ta bende, ki es ta txoma di wax, Ke u ki axu é la pa Indonézia, un di kes país aziátiku ki es ta inprimiba kes tipus di kuza la, má é ku tinta. I dipôs olandês panha industrializa, má kes forma jiométriku é inprimidu, é tinta. Bom pessoal, N sa fika sen sen bataria, na próximo live nu ta kontinua. Abraço.